Tere päevast! Mina olen Allar Veelma, Loo keskkooli matemaatika õpetaja ja me lahendame nüüd ühe protsentülesande, mis esmapilgul võib tunduda päris keeruline. Aga, vaat kõikide asjadega on aga. Vaatame ülesande teksti. Nii et, lugege rahulikult tekst läbi, pange video siin loomulikult pausile ja kes tahab, võib hakata siis rehkendama, kes ei taha, siis mõtleb ka natuke ikka ja vaatame seda lahendust siis koos. Nii et mina pakun teile välja nüüd ühe lahenduse variandi. Kui aga te seda teksti loete ja õigemini lugesite nüüd algusest lõpuni läbi, siis te näete, et tekst on esmapilgul üsna segane. No kõigepealt on meil 2D filmid ja siis on 3D filmid. Siis on tavahinnaga piletid, siis on soodushinnaga piletid. Ja siis üks osa vaatas neid 2D filme, teine osa vaatas 3D filme. Keegi ostis soodushinnaga pilet ja keegi ei ostnud. Nii et arve on palju ja me peame kuidagi selle andmestiku nüüd korrastama. Kõikide tekstülesannete korral, no loomulikult kuulub see ka ju tegelikult tekstülesannete kategooriasse. Ja siis tekstülesannete puhul on minu meelest mõistlik talitada niimoodi, et teeme ühe tabeli. See tabel võiks välja näha selline. Ja see tabel on tühi esialgu. Meil on 2D filmid ja meil on 3D filmid. Meil on tavahinnaga piletid. Ja meil on soodushinnaga piletid. Ja vaat nüüd, kui me loeme seda teksti, siis me saame kuidagi hakata siit midagi leidma. Kõigepealt, ega me ju kino külastajate arvu ei tea. Aga meil on öeldud, et näidati 2D ja 3D filme. Nii, me võime rahulikult tähistada kino külastajate arvu X-iga. Lasta olla siis X näiteks. Kellele ei meeldi X, no paneb Y, jah. Südarahu. Nii, kõikides kino külastajates 60% vaatas 2D filme. Selge, kui meil on X külastajat, siis 2D filme vaatas 60% nendest inimestest. 0,6X. Nendest inimestest, kes nüüd vaatas 2D filme, 20% ehk 1/5 ostis sooduspileti. Järelikult soodushinnaga pilet on, näete, 0,6X, see on nüüd terve siin. Need on need inimesed, kes 2D filme vaatavad. Nendest 1/5 ehk 0,2 osa ostis soodushinnaga pileti. Nii, selge. 3D filmide pileteid müüdi 1100. Ahaa, järelikult, kui meil 60% inimestest vaatas 2D filme, siis on ju päris loogiline, et 40% inimestest vaatas ju 3D filme. Ja 40% kõikidest siis kinokülastajatest, näete, 40% kõikidest kinokülastajatest on 1100 inimest. Järelikult selle eelmise nädala jooksul oli meil kokku kinokülastajad 1100 jagatud 0,4-ga ja me saame 2750. Vot niiviisi. Ja nüüd te saate juba aru, et nüüd on juba elu lill, sellepärast, et enam pole siin eriti midagi teha. 2750 inimest nendest soodushinnaga 2D filmi pileti ostsid 0,2 korda 0,6 korda 2750. See käib ka viiendal aal juba, mitte üle jõu või vastupidi. Nemad saavad sellega väga hästi hakkama, saate teie ka. Nii et saate teada, näete 2D soodus hinnaga ostetud piletite arvu. Ja loomulikult 3D, neid olid ju 25% külastajate arvust, näete 25% soodus piletid. Ehk 275 piletit. Ja kokku me saamegi, et sooduspileteid näete 0,2 korda 0,6 on 0,12 korda piletite arv ja liita siis juurde see 275.
me saame kokku 605. See ülesanne loomulikult ei olnud rasvane, see ei andnud palju punkte eksamil. 5 punkti, aga te panete ju tähele, et ega me üle 5 minuti seda ei lahendanud ka. Nii et jälle 1 punkt ja 1 minut. Enam vähem selline see loogika siin on meil. Nii et näete, olemegi siis 1% ülesande edukalt ära lahendanud, aga sellega on ka siis ülesanne lahendatud ja rohkem mul midagi siin kommenteerida ei ole. Kui tahate teistmoodi lahendada, palun väga. Nii, aga mina siis omalt poolt soovin teile kõike toredat ja annab Jumal päevi, siis kohtume järgmistes videotundides. Nii et nägemiseni!